Son, yo. Mode a Ison jo Eka Sutai, mode itu pulo buek malam kini ko, Son, yo. Elok-elok duduak, yo. Pasan dari Bu Yani bakawan-kawan, Bang Ari. Mode a jo Eka Sutai, yo. Mode itu pulo buek malam kini. Yo, mode ko Buya, yo. Jadi pulo-pulo Buya, yo. Mode ko Ison jo Eka Sutai, Buya, yo. Berpanjang. Dari Oma Presta. Papanjang 20 ton. Bang Apeng kuciang aja ya. Iko lah lamak angkuak-angkuak Bang Apeng mah. Di Dakek Sari. Papanjangnyo baa Bang Apeng ya. Lanjut. Ayo, Son. Asik. Ah. Dah. Bapak sajolah ku patuah kabake ragi nan lamo malam kini, ragi nan lamo dah. Astagfirullah, dapek kursi angek ragi nan lamo malam kini dah. Sapo-sapo jolah kami ragi nan lamo dah. Pasan dari Kumanto. Barangkat. Ah, ah, sabanta dulu, eh. Oh, iyolah. Tidak bisa aku mengungkapkan isi hatiku padamu. Hanya setangkai bunga emas. Begitulah kalau Pak Waruak mencintai induaknyo. Oh. Terimalah induak Waruak, ya? Terimalah. Ya. Dari asisten ragi nan lamo. Damas, Kumbang Tuo, ragi nan lamo. Baru ka dapek bangkuak angek tu. Jadi sia nan nampak kini, ragi nan lamo, tapaso duduak manyuruak saketek malam kini, yo. Pasan dari ragi nan lamo. Lanjut. Bapak sajolah ku patuah kabake ragi nan lamo malam kini. Ragi nan lamo manjawek ka muko ragi nan lamo dah. Dak oma doh dia. Pasan dari Kumanto. Ah. Kumanto. Sajak ragi nan lamo dapek kursi angek, nyo kini lah pakai asisten ka muko ka balakang malam kini dah. Mangkonyo dek Kumanto cari pulo asisten malam kini dia. Saroman jo ragi nan lamo. Ap, nampaknyo gayuang basambuik kato bajawek dari Kumanto, sarato jo Damas malam kini. Bapak sajolah kami saketek lai dari Kumanto kabake ragi nan lamo. Ragi nan lamo nan manjawek ka muko ragi nan lamo dah. Kalau oma ka disabuik dah, dak paralu dek kami nan, kami paralu iyo kabake ragi nan lamo malam kini. Kalau dek oma indak dah. Nah, oma juo baru asisten dari ragi. Ap. Ragi nan lamo. Kalau oma kecek, ragi nan lamo pangkeknyo lah samo jo Pak Waka. Pakai asisten ke depan dia. Bapahamlah Kumanto malam kini nah. Nan Kumanto kan punyo asisten pulo Damas malam kini dia. Laju. Iyo, pasabuik kato bajawek dari Damas sarato Kumanto. Ko mamanah kami sambaleh jo kapalo kabake ragi nan lamo, malam kini ragi nan lamo dia. Iyo ragi nan lamo nan manjawek pasan dari Kumanto nan ka muko malam kini. Tak paralu dek asisten dek kami malam kini doh ragi nan lamo dia. Pasan dari Kumanto. Kandak raso ka buliah, pintak raso ka balaku, dari ragi nan lamo bana, kiper bana ka muko. Tapi kursi angek dah lah. Dari ragi nan lamo bana ka jan basambuik kato bajawek saketek jo pasan kabake kumbang tuo, kumbang tuo dah. Kandak raso ka balaku, pintak raso ka buliah malam kini, lah dipapanjang dek ragi nan lamo ka muko malam kini dah. Kumbang tuo dah, kalau ragi nan lamo malam kini, bialah ajudan sajo nan ka muko Omah Paresta dah. Sabab pado itu, kalau ragi nan lamo ka disambuik, sadang maraso-rasoan angek, tampek duduak dulu jo nan iko deh. Pasan dari ragi nan lamo. Yo, bapanjanglah lagu niko, 20 ribu rupiah dari Bang Abeng, yo. Lanjut bapantun, saliang baleh pantun, malam kini antaro Ison sarato Liah malam kini. Lanjut dulu, yo. Agiah dah. Jadi dia hanya setengah bungo. Nyam, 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 ginyang bana, ginyang, ginyang bana, ginyang, ginyang bana. Ginyang, ginyang, ginyang sabana, ginyang. Nyam, nyam, nyam bana. Apo guno katiak? Katiak, katiak. Baanak dak ka banyak. Tanyolah si Upi. Terpaman ada. Apa itu? Ulang lagi, Kang. Nyang, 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 ginyang bana, ginyang, ginyang bana, ginyang lah, ginyang bana. Abuak di kapalo. Awak rancak tapi barando. Abuak di kapalo. Diulang dah katiak. Baanak dak ka banyak, tampek lalok basampi-sampi. Ayo ulang karajo katiak. Baanak dak ka banyak. Apo galas itu? Majalah dak baliku. Bagai jari. Ya, banda tukang tuo jari. Oke, dari Kumbang Tuo, tibo dari Jolah, kalau guno iko, kalau buliah kata jo pinto, paduan pulo Ison jo nan baju itam malam kini, ka satano kok bisa Ison jo nan baju itam malam kini, ado pulo palicin suaro dari Kumbang Tuo dia. Paduan di lagu niko. Barbaya. Capeklah sayang. Lah lamo anak awak tak basuo. La, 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 alay, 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 alay. Lai lulus ujian apo indak kemampuan? Lai lulus ujian sot ya? Doh, ulang baliak ya. Ah, aku ado hadiah dah. Untuak Isot? Untuak Isot, ado kemampuan ya? Ya. Ah, lagu lalu dia. Jadi saya. Balik tadi, lagi lah. Suara, tak sedih, sedih ya. Bang Dadal malam kini, pitujuah ragi nan lamo Bang Ari dia. Kalau sawer iyolah malam kini lah kami agiah dia. Cubo sawer pulo lah Ison Sawak malam kini, nak lamaknyo barendang malam kini dia. Pasan dari Kumbang tu. Lanjut, Son. Dek Bang Dadal sarato Bang Ari, tolong padengakan Ison malam kini. Tarik, ya. Ya. Ya, ada pula tiket dari kami, ya. Tolong aman ya. Tolong, yang lain aman ya. Yang lain tolong diamankan ya. Lanjut saja. Indak, indak, indak. Indak, iyo lah, kan. Kurang banyak niniak mamak, pangulu, mak datuak, terus koko. Kupiah nak makainyo. Ah, indak, indak. Ndak undiak pantun dah. Ndak pantun urang Malaysia. Serius sajo pantun. Ah, tu. Kapalo dah batambah sakik. Adiak mancaliak jua, kato adiak lah manci. Nampak kuciang ambo. Aji dia. Tahu lah do banta. Banta lah do jari. Ado jari, ado cincin. Ado cincin abangmu. Ah, bapasan jilah kumbatua kabagian nan barapek. Patian sajo nan baduo ko barendang, jan galak-galak dia. Diam sajo dia. Tolong aman dia. Pasan dari kumbatua. Lanjut, ya, barendang baduo taruih dia. Jan galak-galak nak, kami bulan madu kini ya. Ah, bayang-bayang bajalan sudah. Dari Raja Slek. Iyo, Pak, panjang lagu gak tigo nak mulai kan? Iyo, nah, iyo, Pak baru. Naiak apak baru dari Raja Slek, hati-hati, bukan diri, kan? Ini Raja Slek. Iyo, Yang. Iyo, Yang. Lanjut je lah. Iyo, bapasan kabagian anak den nan barapek. Anak den nan barapek, tolong diam sajo dahulu dia. Tolong dia, tolong diam dia. Bagi ampek dia. Lanjut dia. Terima kasih, Bang Tuo. Kami hanyalah selingkuh. Ya, dari Etek Kadai. Lanjut, Apak Baruak Madendam, ya. Basang dari Etek Kadai. Lanjut, Pak. Apo karajo India? Mikir tu bajalan. Apo nyo bajalan? Sudah tanduanyo pai. Capek lah. Op, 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 op. Lalu di dalam kandang. Baa di dalam kandang? Apa ada di dalam kandang? Jadi, ulang ya. Baa di dalam kandang? Cangkak dak baisi. Baa dak baisi? Maka itu dia mancari. Tidak tarik habis dia saja. Tidak tarik habis dia saja. Oi, anak den nan barampek dia. Tapi tadi lah bagi palutuik muluik 50.000 rupiah barampek dia. Kalau dak galak-galaknyo dak kami ambiak palicin tu balian dia. Antok malam kini dia. Nah, pasang dari rumah tu asal-asal. Ah, bagoyang lai. Awak gi 100.000. Lanjut dulu. Awak katuju juo. Urang di Padang Panjang, awak di Koto Tuo, lain namo adiak jo awak ka Padang Nantiang, lo. Aku sangat mencintaimu, tinggal namo ini nenek mamaknyo. Ya, adiak lah agak lesi, udah angin lah balalu. Ayunkan saketek lai, Son, yo. Jadi. Lanjut. Jadi. Kociak, sayang. Salain itu ndak ado. Iyo, ndak buliah. Baa ko ndak buliah, tapi kito baduo sajo. Ya, alah nan sana, cubo pulo insan baduet jo nan baju pink malam kini. Jadi, Bismillah. Oh, sabanta sajo. Nan kami alun buliah malam kini dari sajo. Tetap duet insan sarato iyolah malam kini. Kalau lai baduet iyo taruih ado panambahnyo atau palicin suaronyo saketek lai dari kami dah. Ayo. Baduet taruih nyo. Oh, palicin suaronyo kan? Iyo, kaduonyo. Kalau itu. Sabab baadil itu sajo. Iya. Jarang-jarang kami batamu salamo iko maksudnyo. Dari tagak jo baru duduak, bagurau awak samalam ko. Mancaliak Yola den lai lah mambuak, iduang sadatuak iduang itu aduh. Malam kini kurang unik ya. Kurang unik. Angsulan lamo, angsulan sakik. Apo guno aku? Apo sudah baromba? Ah, sabalun guno aku. Aku nak apo ya? Minta lihat. Ya, pupuk lah desa sampai pagi saja. Nan band dia, ya pulang ai. Ah, jangan, jangan, jangan. Macam nyanyi Nur Zingko. Ma, Papa pulang dulu, Ma. Basalam lah kito dulu, Ma, ya. Pasan dari Papa. Terima kasih, Papa Benny, ya. Selamat jalan sampai jumpa. Dia jauh mana calon. Lanjut. Tepatkan pendirianmu, ya. Hei! Aku ada bauban. Aku bauban. Inyo tadolong ae. Ah, ko sawer bagi duo samo banyak ya. Kito bagi duo samo banyak ni. Bagi duo. Ah, betul. Eh, ndak tunggu, ndak itu dah. Ah, kito bagi duo samo banyak. Kito bagi duo samo banyak. Ah, tukang ngecek tu, tukang ayak. Ya, iya, iya. Ah. Iyo, tunggu. Bakorek aku tu ndak jadi, ya. Ah. Nasi goreng tu ndak buliah, ya. Ya, tukang ayak kan mancaliak model iko aja, nah. Kan bagi piti-piti aja, dah. Tukang ayak putiah mato. Ah, itulah, ya. Mungkin Bang Abeng nang pembagian kita adil, awak barendang baduo, di adiak 10, urang 40. Nah. Ah, itu adil mati ada. Ah, rila deh. Balik rila ya, ya lah dah. Lagi mikro saja. Dah, ya, rila dia. Tapi bagi duo dah, kok 10 deh. Kan lai iyo bagi duo tu, cek adiak, cek uda. Ha. Kan bagi duo tu. Nah, pas. Anak iko tu bini uda nan punyo maso setas lai. Awak kan baselingkuh ya. Manangihnyo sajo. Adiak manangih uda taisak, tasadu-sadu awak baduo. Nyampang kok iko ka induak anak, kok dapek piti 500, 600 untuak inyo. Ha, tiok bagian, ha, butang dulu satu. Sajo, sampaikan malalui lagu sajo. Bang Adiak manangih diak dia. Aduh. Kalau cewek iyolah dia. Hei! Baa manangih, uda jahek bana. Masuang aja nan kini, namonyo Siti Rohana. Baa Siti Rohana? Siti Robanun. Yo, Siti Robanun. Di awil sudah. carito dah. Lah salaruik salamo nangko, kalau dak salah jurumudi lah 7 tahun pai moyak dah. Malam kini paliang unik dah. Lola ya. Samua tu, ambo lah 5 tahun lo pai barendang. Sajak tahun 98 lah. Ah, tu. Ko santano pado YouTube kini ko, lah viral pulo nambah duo koma dah. Ambo yakin, pasti viral. Kalau ado lutuik di siko, bali sarawa pendek juo. Oi, tukang yak, tanyo ciek. YouTuber tu artinyo? Ndak. Angek dingin. Urang pangurau? Arti dingin. YouTuber. Itu baruak. Itu baruak dia. Ayo dah. YouTuber dia. Itu baruak dia. Tahu-tahu sajo dapat baruak dia. Diputar lengkok balik-balik di alir pendengaran.